iramnao, iram tui masākathei kazang haokida, shapshi tui einala ina kashukarida iwui matui kaji hi shulāk, shumeilāk eina matuira laga chiwui thili ishi Tangkhul tui eina sānaora. Aja hi nathumna theida khaleina, Advent Sunday hi ajana haophokhareina. Christmas wui mangāli Sunday mati khalei chili Advent Sunday kahona. Chieina khangachā ishi Vareshiwui zatkhanā athishurdava, aja eina thuilaga Christmas wui laa kala Christmas wui carol hi zatkaphokna. Khareliya Advent Sunday marāranglakha Christmas wui laa carol kazat hi mazatsāmana. Kha aruiya thāda atam khangachā athishurda para maleimana thāda flexible sāda sāpai, Advent mahaophokranglakhala carol la zatpai, Christmas wui laala sāpai. Kha khare atam tharan chiliya, aja eina thuilaga haophokki kajina, carol kazatla, laa kasāla. Tangtangwui carol kazat hi haophok haora. Chieina tangli carol kazat atam tharan chili nathumna mathālāk eina athumli receive sāmilu. Tang hili kali kasāda ishina ithumna makathei, mavākharar, mavākapai leisākha church office li pao hi kahāngmilu kaji hi hāngngai. Seihā sāsa. Varivara, ithum katonga hi nawui kharinga tui mangāli ithum hi nganingda khaleina. Ngazanlāk eina nganingda khaleina. Nana ithumli khi sāmirakhala, khi hāngrakhala. Aja zimiksho Sunday thang hili ngathor hili ithumwui vang Jishu eina pao leisārala? Jishu Khristana ithumli hāngkhangai leisārala? Da ithum hi katonga hi arui nawui mangāli rānganingda khaleina. Nawui kharinga tui chi ithumli hāngchiphunmilu. Nana ithumli hāngkhangai tui chi nganāngasaklaga ithumli pangshap samphangngasakmilu da saikora hi Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. In the first letter to the Corinthians written by Paul, he addressed the Corinthians as saints. Now, I can understand if somebody holy and nice is called saint. For example, Saint Francis, a very unique person, you can call him saint. Or in our case, Saint Mother Teresa. She deserves to be called a saint because she lived an exemplary life. But to call the Corinthians saints is difficult because, you know, the Corinthians church is very infamous for her immorality. In the church, there was division, the rich and the poor. In the church, there were people who were very proud of their achievements. So when they come to church, they would look down on others who were less endowed or talented than others. Then you have in the Corinthian church members, probably mostly men, visiting prostitutes. And they still consider themselves as Christians. And you have some members, probably many, who were questioning the resurrection of Jesus Christ. The resurrection is the cornerstone of Christianity. If there is no resurrection, there is no Christianity. And in the Corinthian church, you have some people questioning the resurrection. So you get a picture. The Corinthians were not the nicest people around. Weak, sinful, vulnerable. And yet, Paul calls them saints, not sinners. In his letters, he doesn't address them as "you sinners," but as saints. Why? Because Paul looks to the potential and possibilities of the Corinthians. He did not, or God did not look at the Corinthians at their sinfulness, but at their potential that God has given them. Paul makes it very clear in the passage that was read to us this morning that God has blessed them. That means God has put a seed into their life, a power into their life. So Paul was looking at the power, not at their perversity, not at their sinfulness. That is one good thing that we can take with us. God doesn't look at our sinfulness. God looks at our possibilities, the potential that He has given to us, and God never gives up hope on us. And Paul writes that until the coming of Christ, God will keep you all. And that promise is valid not only for the Corinthians, but for us also. Sinful though we may be, God will keep us. It is not our faithfulness to God, although that is important, that will keep us till the end, but God's faithfulness that will keep us to the end. And so, what we do is, we actively surrender ourselves to God. If we try to be a good person on our own, then it becomes problematic, because that was exactly what was happening in the Corinthian church. Because with their own power and talents, they were trying to lift themselves up. Paul says, "Not that. Enjoy the gift that God has given to you, and God will do the rest." If you want to live your life your own, it's going to end in failure. But take the gift that God has given you. Live a good life. Take the potential and live a life that is fruitful in the Spirit. So God also expects the same thing from us. Looks at us, at your potential, your power, and then expects His grace to work in us, to bring fruits in our life. Corinthwui keinungli Vareshibing hi khalei jina. Chieina chili leida khalei Vareshibing hi thāda ithum Bangalore thāda kateokha mix kasāna. Kashāngnaobingla zang, kachamnaobingla zang, kathembingla zang, ichamcham kahaibingla zang, khanganuibingla, khararbingla. Corinthwui church hi city sāhaokida mibing hi ngalāngphei khavai vang kachungkha kharā hi leipapama. Corinthwui church eina ithumwui church hi, ithumwui Tangkhul church hi kateokha ngarai kachāla thāda leipapama. Corinthwui church li Varivarana hokakhuina. Chithākhamei eina ithumlila Varivarana hokakhuina. Hili rāzangngaida khalei ithum katongkhali, khipākhali manothāla Varivarana ithumli hokakhuina. Kala Corinthli church li leida khalei mibing hi, kachungchang Vareshibing hi, ayarwui eina rālaga ot rākasāra. Chithākhamei eina ithumla shim eina rālaga hili ot sāda khaleina. Office lila, achichāwui otpamlila, ithum ot sāda khaleina. Corinthnaobingli Varivarana mashunwui mirin chi ringkhavai vang pangshap miya. Ithumlila mashunwui mirin chi ringkhavai vang Varivarana pangshap hi mikahaina. Corinthwui keinung ashangva hili Vareshi sāshilāk china. Da Bangalore la chithā pamdala. Ramli akha nana mangki jilala malipzatkha na ram chi kateonao sāhaokida ramnaobingna theihao. Yana mangngailala mamalip, mamangpai. Kha city li mangzatkha khipāna theira. Mayangnaobingna nali yangrālaga na khipāna jila matheimara. Ramli nana liki kaji kha nawui khongnaipa chili liki kaji, nawui ngasotpali liki kaji, chieina ngalāngda theihaoki kaji, hili akhali lilaga nana zam theilāk kaji mi akhali vārilaga mina khi theiura. Morei sāpaina jilala, city kasā hili ya. Or ngamuki jilala ramli ngamukha nawui ngasotnao khongnaili ngamuda mina ramna katongna sāshaoluihaola. Kha city li ngamulala khipāli ngamuda lei. Azak makathāli ngamulaga minala mashāmara. Ijipara-li ngamui kaji, Tangkhulli ngamulaga Kothanurli mashāmara. Ang city wui life. Chithāhaokida ithumli khipākhala kaji matheithukida Vareshiwui kathara kharing hi ringshilāk china wo. Ili khipāna mayangthula. Then ina sākhangai chi sāki. Ina matuingai chi matuiki kaji hi kateokha khaleina. Kala Corinthwui Vareshinao thāda ithum hila Varivarana ningkhami chiwui eina kateokha tāthuikahaina. Varivarana ningkachāng chi ithum hi makashungthu china. Corinthwui Vareshibing church bing hi aming hi maphālāk jina. Athumwui kharing kharak hi makashunglākthu jina. Athum kaikha hi khayorvali vālaga khangasola khaleina. Thāda marak marak maningla chang, katoilāk eina khayorvali vālaga khangaso hi leida Vareshibing chi. Kala Corinthwui member ngachaili mi akhana, yaronnao akhana ava katuili ngaso kapila lei jina. Awui ava katui chi ashāvāna phākakhane, Ashāva chi kharepāda thihailaga chi ithum theithura kha awui ava katui chili ngaso kapi mila leikahaina. Corinthwui Vareshi kaikhana Jishu Khrista ringshoka kaji eina tangda question sākahaina. Da Jishu Khrista kharingli question sāakha ithumwui Vareshi maleiluila. Vareshi Jishu Khrista ringkhalui lei chiwui vang eina ithum Vareshi khaleina da. Kha arui ringkhalui chili question sāakha, leikha maleikhala question sāakha, ishi Vareshi hi kupkahaina da. Corinth church li chikathā chi leisai. Corinth church li city sāhaokida kaibing hi thangmeilāk eina leikasāna. Manglāwui lemmet samphangkahai, manglāwui amik kharak, phong kathei, hikathā vision kathei hi lei kajina. Chieina athum hina kateokha ichamchamlāk kahaibingli yangkatā hi leikasā jina. Corinthwui keinung chili aruiwui Greek wui memu Athena da awui memu shim kahak akha leisāna. Athena hina thangkhameiwui khilana, Varivarana. Chieina thangkhameili khorumda khaleiya keinungna. Chilila Vareshi maraklila thangkhamei hi khalei kahaina. Athumna mathangkhameibingli kateokha yangkatā hi leikahaina. Kashāngnaobingna kachamnaobingli yangkatā maukashitila leipapam kahaina. Kala shitkasang hi eina herhailaga mashitkasangli ungkahai mirinla chithāda leipapama. Corinthli kashok thāda ithumwui mirinlila thāda shokpapama. Mizoramlila ashiwui Presbyterian Church wui convert sākhare khani chili akhava convert sāhailaga naodava haowui mirinli ungluihaowa. Meiteiwui mission li aruihon sāda khalei, ishi Tangkhulnaobingna khangateina sāda khaleilila chipapama. Meiteiwui mission li vālaga, athumli convert sāhailaga, khaleilaga, khangachāwui mirin chili ungkahaila kachungkha leipapama da Meiteili missionary sāda khaleibingna hāngda lei. Ishi Tangkhulli chipama, Pettigrew kharā atam tharan chili Vareshi katong hi sāhailaga mapammana. Kaikhabing hi Vareshi sāhailaga hanungkahai leipapama. Chikathā chi Corinthwui church lila thāda leikasāna. Makhaolāk kahai. Kha hikathā ngazanlāk kahai, makhaolāk kahai mibingli Paulna katharabing hoiwo. Nathum moreibing da mahāngda, morei kaphungabing da ana chithi kapi atam tharan chili makapimada. Kha katharabing da ana Paulna morei kaphungbingli hānga. Kala langmeida Paulna, ina nathumwui vang Varivarali ningkashi mida lei. Kajiya Varivarana awui lukhamashan chi nathumli mihaira. Awui lukhamashan manga eina nathumli chingri kahai chi mihaira kajina. Rimeithuida lukhamashan samphang chieina chiwui thili chingri kahai chi kharāna. Langmeida lemmet mikahai hi tui khamatuila themhaira, vision la theihaira, kaphongla phongtheihaira. Ningshilāka da Paulna hānga. Kha Paulna maningkashi chili makazang maram kathum lei chili. Paulna Corinthnaobingwui shitkasang chiwui vang maningshimana, kajiva shitkasang maleila. Paulna Corinthnaobingwui kachihān chiwui vang Varivarali maningshimana. Khiwuivang khala jiakha Corinthnaobingli kachihān chi maleimana. Paulna Corinthnaobingli nathumwui lukhamashan leikashiwui vang da Varivarali maningshimana. Khiwuivang jiakha leikashi maleila. Corinthwui akhum 13 chili leikashiwui maramli mathālāk eina naoda kapi maramla. Athum hi themlāk sālapai, theithangmeilāk sālapai, pheisā singlāk sālapai. Kha shitkasang, kachihān, leikashi hi athumli maleithui. Athumnava athumli mikahai lemmet hi phaptānguihaowa. Hi athumwui kathem eina, athumwui kashap eina kharāna da athum hi langshothuihaowa. Khipāna mikhala, kachiwui eina shokkhala, wurshokkhala kaji matheithukida iwuina da, ina sākatheina da, sāshapna da, da langso chieina athum hi shimān kaji haowa. Varivarāna kharāna kaji hi athum hi malai kaji haowa. Chithāda sāda ithumla Bangalore li pamlaga or city khangateili pamlaga, nawui talent chi eina langsoda leihaiakha, hi iwui kathem eina kharāna da leida leihaiakha, ithumwui shitkasang chila question sāpaida khaleina. Paulna kahāng pava, mikahai samphangkahai lemmet chi khuilaga mida khalei chipa chili theilu. Nali mida khalei hi Varivarāna mida khaleina. Ali chieina masot chikatlu. Nana mikahai talent chieina nawui mirin semkāra jihaiakha, chi aremma ngasāra kajina, Paulwui tui pava. Yang, nawui theikhuiliya, na themlāka chieina i thāda naoda professor sāra, or khi sāra, khi sāra, tamchitheira da phaningsālapai. Kha Varivarāli nana maningshitheiakha nawui thangkhamei chila sāshimānha, shimānhaora. Na paisa leilāka da na phaningsālapai. Kha nali mida khalei chi Varivarāna da matheiakha, nawui paisa chila thenghaora, aremma ngasāhaora. Ithumli mida khalei chi khipākhala, ithumwui lemmet kachiwui eina kharā, pangshap kachiwui eina kharā hi ithum hi theingi. Chithāhaiakha ithum ngazan sālala, ithum Vareshiwui mirin hi ringphālāk china wo. Ithumwui Vareshiwui mirin hi morei sāpamra, ithumwui okathui leida khalei atam tharan chiliya. Kha Paulna kahāng pava chithālala, Varivarāli theiakha, Varivarāna nali ngākmira, nali mayonmira kaji. Nana nawui lemmet pa chili mashilen thuihaila, machihān thuihaila, Varivarā pali shilenakha, Varivarāna na morei phunglāk sālala, Varivarāna nali ngākmira. Nali mayonmida khalei pa china mapivālākmara kajina. Nawuili mikahaida khalei talent chi katong, ithum katongali talent mi ko, lemmet mi ko, khipākhali makhami maleimana ko. Chi khuilaga, Varivarāwui eina kharāna kaji theilaga, Varivarāli masotmilu kajina. Chithāhaiakha, nawui mirin kharing chi ringphāra, chingri haora, kala kakhalat leihaora kajina. Akhama khi shokra, khanaothang khi shokra kaji pa chiwui vang ning makazālu. Khiwui vangkhala jiakha, Varivarāna nali singmida khaleina da. Chieina Varivarāna nali singmida khalei eina tangdava, akhava khanaothang hi nawui vang khuikazā khavai maleimana. Kha nana na khalatta shitsangda leida leiakha, akhama khi shokra, khanaothang khi shokra kaji na khuikazāpai. Kha nana ai iwui mirin kathem thangkhamei katong hi Varivarāna kharāna, iya Varivarāli zanghaira kaji theiakha, akhamawui vang makhananglu. Khrista marāranglakha eina tangda Jishu Khristana ithumli mayonmira da Paulna awui chithi hānghaida khaleina. Arui Advent Sunday haophok atam tharan hili, Sunday matiwui thili Jishu Khrista hi nao sāda rāpharāsāra. Ali ngarai mamanda ithumwui talent hi mathālāk eina Varivarāli chikatlaga, iwui eina kashok maningmana, kha Varivarāwui eina kashokna kaji chikathailaga ngaraisa. Kala Varivarāli ningshi kathei hi ithum leiphalungra. Varivarānava ithumli yanglaga nawui morei, iwui morei chili matheimana. Kha na khi sāshapkhala, Varivarāna ithum katongli lemmet mihaida khalei, leihaomo. Chieina Varivarāna yanglaga na khi sāshap kaji yangda khaleina wo. Nawui morei pa chi mai, chila khilan important na chang, kha Varivarāwui vang important pava, Varivarāna mikahai athā chi, manglā athā zangda khalei chi, karan kharni khala chi khayangda, nawui mirinli morei khiwui sāda lei chiva awui chak interest maleila. Varivarāna mikahai, ithumli talent mikahai hi ithum mathālāk eina shichinlaga, Christmas kharā atam tharan chiliya, ithumwui talent hi athei matheingasaklaga, pangshap matheingasaklaga, Jishu Khristali samphang khavai vang ithum sāsa. Amen.